Y a quelqu'un? Leur amour était si grand. Ils n'ont pu supporter que l'autre s'évanouisse seul dans l'éternité. J'espère qu'un jour, chérie, nous trinquerons dans les mêmes circonstances. Oh. Tu ne veux pas, hein, tu ne veux pas. La catin de Babylone, version centenaire. Tu sais, Missy, il ne te reste plus très longtemps à vivre. C'est bizarre, mon cher. Ton petit galop d'hier soir à cheval sur mes côtes. Ciel, tu ne dormais donc pas? Ne dis donc pas de bêtises. Si je meurs, il faut que personne ne puisse t'accuser. Même chose dans mon cas si c'est toi qui meurs. À quoi bon nous donner tant de mal pour expédier l'autre, si c'est pour aller droit au gibet ou à la poêle à frire? C'est juste. Si nous donnons l'impression d'être follement amoureux, cela contribuera à écarter les soupçons. Je n'ai jamais eu d'affection pour toi. De l'amour, oui, mais ça, c'était il y a des millions d'années. La vérité est que nous sommes deux vieilles ruines sans rien d'autre à faire que de casser leurs pipes. Tu ne l'aurais pas empoisonné par hasard? Vos invités sont arrivés. Fichtre, les gorilles, je les avais complètement oubliés, ces deux-là. Ennuyeux à mourir. Les freins de ma voiture, c'était toi? La graisse dans le fond de la baignoire? Bonne idée. Attends-moi, petit salopard. Oh. Oh. J'en ai une bien bonne. Alors c'est un gars sur son lit de mort. Toute la famille est à son chevet. Sa femme et les quatre enfants. Il y a trois garçons. Chérie, jure-moi que notre quatrième fils est bien de moi. Dis-moi la vérité. Je veux le savoir avant de mourir. Et heureusement qu'il ne m'a pas demandé s'il était le père des trois autres. Elle est drôle, non? Bah, vous rigolez pas. Qu'est-ce qu'il y a? Je sais où il est. J'y vais. Tu vas crever. Mince, tu es toujours vivant. Il était chargé, bon Dieu. Bien vu, Missy. Bon bah dis donc.
Pauvre Lila. Bon, va falloir qu'on change le lustre. La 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 la. La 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 la. La la. Ah ! Espèce de morue ! Vieille relique ! Vieille bique ! Ah ! Aïe ! À petite blessure, grosse infection. Hello, my dear. Décidément. Sous le compost ? Bonne idée. Tiens, ils sont pas tous morts. Non, tu n'aurais pas fait ça. Ça serait d'une banalité. Tu ne verrais pas d'inconvénient à ce qu'on échange nos verres ? Aucun problème. Je ne bois pas à ta santé. Pauvre Lila. Elle nous manque. C'est un peu comme si elle était là. Comment te sens-tu ? J'ai sommeil. Très sommeil? Et toi, ma chère, comment te sens-tu? Pourquoi toutes ces questions? Je crois que je viens de détruire tous tes systèmes nerveux. Tu veux dire que tu m'as empoisonné? J'ai eu la brillante idée d'empoisonner mon propre verre, sachant que tu voudrais faire l'échange. Ah! Oh! Ah! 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 Pourquoi ris-tu ? Parce que j'ai empoisonné mon propre verre. Oh non, comme c'est gênant. J'aurais dû m'en douter. Je me sens nu comme un verre. Point de pardon sur le lit de mort. Oh, mon épouse. Vieille vierge de fer au teint de lys. Adieu. Si tu crois que je vais te rendre ton adieu. Oh non. Oh.